Powiedz najpierw ty, Reinholdzie. Jako Niemiec powiem, zasłużył na śmierć. Jako Polak powiem, postaw go pod sąd. Masz dowody. Proces? Nie. Musi złapać ich za gardło strach. Pierwsza głowa samowoli ucięta. Decyduj, hetmanie, jak stanowi prawo. Każ ściąć. Trzeba to zrobić nie po to, Mroczek, żeby strach ścisnął za gardło, ale po to, żeby wolność oznaczała prawo. Znasz to? Przyniósł mi to Czabasz. To niezaprzeczalny dowód zdrady Zborowskich. Zacznij wreszcie działać, kanclerzu. Krzysztofa też trzeba pojmać i przed sądem postawić. A co z Samuelem? Rób tak, jak prawo nakazuje postąpić z Banitą. Zabij wściekłego psa. A przestanie kąsać. Uprzedził cię Węgier Czabasz, Mroczek. Przywiózł królowi listy Zborowskich do Samuela, o których ty nie wiedziałeś. A może wiedziałeś? Chciałeś rozgniewać króla. I rozgniewałeś. To były dowody zdrady. Przekonały króla. Zostańcie. Samuelu, zostaniesz stracony. Bądź Banita. Jestem Banitą, ale bez utraty czci. Nie kazałeś mnie wtrącić do luchu, jak wróciłem do kraju, jak walczyłem pod Połockiem. Zdradziłeś Rzeczpospolitą. Mam twoje listy i twoich braci, które mówią o tym, coście chcieli w Puszczy Niepołomickiej dokonać. Dlaczego mnie tracisz? Mam przez króla Henryka na banicję skazany? Czy dlatego, że o zdradę posądzasz, nie dowodząc jej? Sądźcie mnie, dajcie dowody świadków. I wypuśćcie, zanim osądzicie, bo takie jest prawo. Mamy dowody. Dlaczego mnie nienawidzicie? Dlaczego mi przeszkadzacie? Dlaczego każdy królewski zamiar ma w was wrogów? Tęsknisz do władzy, jakiej nikt nigdy w Polsce nie miał. Ja zgrzeszyłem swawolą i lekkomyślnością, ale nigdy nie chciałem zmieniać praw Rzeczypospolitej. Na cóż mi potęga Rzeczypospolitej, jeżeli nie będzie w niej wolności? Na cóż mi taka potęga? Zabijasz mi duszę.
już. Czas mój jest krótki, a grzechów mam wiele. Muszę się sprawić Panu Bogu memu. Panie Zborowski, że każę cię tracić. Nie odpuszczę. Przed Bogiem i przed ludźmi. Bo mnie niewinnie tracisz. Samuelu, odpuść mi. Nie odpuszczę. Na żywego Boga proszę cię, odpuść mi. Odpuszczam. Odpuszczam. Ale pozywam cię przed sąd straszliwy Boga żywego, przed którym dzisiaj stanę. On mnie z tobą rozsądzi, bo mnie niesłusznie tracisz. Gdzież moi bracia? Gdzież przyjaciele? Gdzie moi słudzy? Zawsze ich miałem tak wielu. A teraz sam ginę. Szymonie! Zamoczę ją we krwi mojej i daj ją synowi memu. Teraz się będę modlił. Nie przeszkadzaj mi.
Uderzę ja, jak wypowiem po raz trzeci. Jezu. Jezu. Jezu.